الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай сийлахь волу АллахӀ Дела Ӏазза ва Джалла, вай хьоьгуш долу къа шен дуьхьа дойла, вайна ма-хаъара, хӀокху сийлахь болу Рамадан беттан тӀаьххьара кӀиран чохь, тӀаьххьара деношкахь ду вай, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «وآخر عتق من النار» аьлла билгалдаьккхина долу Рамадан тӀаьххьара 10 де, Дала бусалба нах, мархоша болу нах жоьжахатин цӀарах хьалха багӀор долуш долу хӀара 10 де ду аьлла билгалдаьккхина, 10 дийнахь чохь ду вай. Дала вай массо а къинхетам бина, гечдина, жоьжахатин цӀарах хьаладаьхначарах дойла вай хӀокху марха баттахь. Вай кхаьбна долу марханаш, Ӏамал-Ӏибадат а къобал дойла. ХӀокху сийлахь болу Рамадан баттахь кхечу хенан чохь доцуш долу Ӏибадаташ ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна билгалдаьхна. Дуьхьанаг вай деш долу терахь-ламаш ду. И терахь-ламаш хӀокху Рамадан батта чохь бен хуьлуш дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху цу хьокъехь: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». ХӀокху Рамадан баттахь терахь-ламаш суннат хиларх дог тешна волуш, теша а тешаш, шен мел хиларе дог догӀуш, терахь-ламаш дина волчунна дӀадахана долу къиношна Дала гечдийр ду боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха: «إن الرجل إذا قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة», боху. Хьо таравихь хьавеанчу хенахь, имам дӀаваххалц, хьо чуьра дӀа а ца воьдуш, цуьнца цхьаьна хьо дӀа а волий, цуьнца цхьаьна хьо чекхвалахь терахьа, са хиллалц Ӏибадат дина, ахь ламаш дина аьлла, веза сийлахь волу Дала ша хьуна дӀаязйийр ду боху. Цундела терахье вогӀуш верг хьалхе хьаван а веза, хьалхе бохург хӀун ду аьлча, молла кхойкхучу хенахь кху чохь хила а веза, я жамаӀатца терахь деш верг маьждигехь. Иштта терахье дӀавоьдучу хенахь, имам салам деллачул тӀаьхьа, и дӀавоьдучу хенахь бен дӀаваха ца везаш. Иштта терахь деш волчунна Дала са хиллалц терахь дина санна, буьйса денйина санна, Дала ял дӀаязйийр ю хьуна боху. Иштта хӀокху сийлахь болу Рамадан баттахь тӀаьххьара 10 дийнахь чохь, Дала бусалба нах жоьжахатин цӀарах хьалабоху 10 дийнахь чохь, иӀтикаф олуш Ӏибадат ду. ИӀтикаф бохург хӀун ду аьлча, Рамадан беттан тӀаьххьара 10 дийнахь чохь маьждиг чохь Ӏибадат деш, маьждиг чохь буьйсанаш йохуш сацар ду-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара 10 дийнахь чохь шен гӀодаюкъ йоккхуш хиллера аьлла ду Ӏибадатан, шен мотт а дӀахьарчбеш хиллера аьлла ду. Метта охьавижар, буьйсанна наб яр а, оцунах шен дегӀ доьхкуш хилла цо, декъа Ӏибадатан тӀе ойла тӀейогӀуш, тӀаьххьара 10 дийнахь чохь. Иштта тӀаьххьара 10 дийнахь чохь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь иӀтикаф деш хилла, Ӏибадат деш, шен цхьа хьашт хилча бен ара а ца волуш, Ӏибадатана ният дина буьйсанаш йохуш сацар, оцунах иӀтикаф олуш ду. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله تعالى عز وجل، ثم اعتكفت من بعده أزواجه, боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рамадан беттан тӀаьххьара 10 дийнахь чохь маьждиг чохь иӀтикаф деш вара, веза сийлахь волу АллахӀ Далла дуьхьал ша ваххалц. Рамадан бутт Дала тӀебиллинчу дуьйна дӀа, ша Далла дуьхьал дӀаваххалц, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рамадан тӀаьххьара 10 дийнахь чохь иӀтикаф дина. ТӀаьххьара 10 дийнахь чохь иӀтикаф дина. Цул тӀаьхьа вайн нанойн болуш болу Пайхамаран хӀусамнанош, реза хуьлда царна, цара цул тӀаьхьа иӀтикаф деш, иштта и Ӏибадат цара а ларйина ду. Цул совнаха, Рамадан баттахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина, вайн парз дина тӀедиллина ду закатул-фитр олуш, баттана тӀе дӀалуш сахь ду иза, баттана тӀе дӀалуш. ТӀаккха кӀордала мегаш ду цигахь, дугдала мегаш ду цигахь, иштта 3 кийла барамехь хуьлу, 3 кийла герга, 2 кийли 600 грамм, 3 кийла хӀокху сан кхоьруш хилчахь. И закатул-фитр Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедиллар хӀун бахьана ду аьлча вайна, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طعمة للمساكين من الرفث. طهرة للصائم من الرفث وطعمة للمساكين», боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, закатул-фитри тӀедиллар боху طهرة للصائم من الرفث. Вай мел кхобучу хенахь хийла Дела реза воцучул къамел до вай, деш хила тарло-кх массаьрца ца дӀа. ТӀаккха Дела реза воцучу метте хьо араваьллачул тӀаьхьа бӀаьрг тӀекхетахь, Дела реза воцучул къамел ахь ца дахь, ладугӀу ахь, и санна долуш ахь летеш долу къиношна ахь кхобуш долу малх оьшуш хуьлу-кх йолехь. Кхоччуш дуьзина хир дац хьан. Оцу къиношна хьан ял эшийра хьан мархе. Хьо дӀахьажаро, ладогӀаро, ахь Дела реза воцуш боьха къамел делахь, эшботтар делахь, кхинаг делахь, и санна долуш делахь, оцу къамело хьан мархе ял эшеш ю-кх. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, закатул-фитри парз дина тӀедиллина вайна, вай марханаш, и санна долуш къинош, оцу кхачам бацарах вай марханаш цӀандеш. Хьан ял оьшуш йолу хӀума дуй хьоьгара даьлла долу, и санна долуш долу, оьзда долуш къамел дар, ладогӀар, дӀахьажар, цара хьан марха эшеш долу дела, оцу кхачам бацарах хьан марха цӀандеш. Кхоччуш дуьззина къематдийнахь хьуна ял хилийтар хьан мархах, и закатул-фитри вайна тӀедиллина ду. И цхьа бахьана ду. ШолгӀаниг хӀун ду аьлча, وطعمة للمساكين. Марха кхобуш волу хьуна хьайн марха цӀандар хуьлу, оцу ахь луш долу закатул-фитрехь, баттана тӀе луш долу марха сахьах. Амма миссагана и хьаоьцуш волчунна, цунах кхача хуьлу хьуна боху. Хьуна цунах къинойх хьан марха кхачам бацарх цӀандалийтархьама, и хьаоьцуш волу оцу миссагана цунах кхача хилийтархьама, оцу бахьанина тӀедиллина ду вай закатул-фитри. Цундела хӀокху заман чохь Абу Хьанифат мазхӀабана тӀе а туьйжина, хӀокху заман чохь маслахьате долу дела, хӀунда аьлча оцу хьадисехь оцу закат дӀадаларх, цунах вайн лууш долу маьӀна, марха сахьах хӀун ду аьлча, миссагана цунах кхача хилийтархьама долу дела, кхоччуш дуьззина оцун маьӀна кхочуш маца хуьлу аьлча, хӀокху заман чохь ахь оцун барам ахча дӀаделлачохь хуьлу. Ахча дӀаделлачохь, цуьнан маьӀна кхочуш хуьлу, хӀунда аьлча ахь кӀа деллачохь, вай билгалбаьхна, кӀа барам бу, дуг барам бу, кхин а бу. Ну, делахь а шен луучо кӀа ло, шен луучо ахча дала мегар ду, хӀунда аьлча ахь кӀа деллачу, масала, оцу миссаго, я котамашна тасар ду иза, я и дохка гӀур ву иза. Амма ахь цуьнан мах дӀабеллачохь, 10 туьма, 100 рублей дӀаделлачохь, цунах цунна кхача хир бу. Сарахь марха доссийла цо, я Ӏийдан кечам бойла цо оцу 100 рубленах. Шен луъург оьцур ю-кх цо. Шен кӀа оьцийла цо, шен дуг оьцийла цо, шен лаахь, шен жижиг оьцийла цо. И цуьнан гӀуллакх ду. Цундела шен лууш волчо 10 туьма барамехь ахча дала а мегар долуш, хӀокху заман чохь и делча гӀолехь а долуш ду, хӀунда аьлча оцу миссагана гӀолехь дерг, маслахьате дерг ду и, хьан марха цӀандалар хуьлу, цунах кхача хуьлу, оцу хьадисехь ма аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта нагахь санна шен аьтто хила, хӀокху мархи баттахь Ӏумрате ваханчунна хьаьж дина санна ял ю Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча и Делан боккха къинхетам бу, хӀунда аьлча хийланна дагадогӀур ду-кх, ма ирс долуш хилла-кх и Пайхамар волу заман чохь хилла болу цуьнан асхьабаш. Дела реза хуьлда царна, Пайхамарца царна цхьаьна Ӏибадат деш хилла цара, Пайхамар гуш хилла царна, Пайхамарца царна хьаьж дина цара, Пайхамарца Ӏумрат дина цара, маса ирс долуш хилла аьлла, хӀораммо еш хилла ойла ю-кх иза. Вай ойла ярх оцу замане вай юха а дахалур дац. Цундела вайна кхаъ болуш аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматах болчарна хӀоранна и сатесна хир вуй хууш: «من اعتمر في رمضان كان كمن حج معي», аьлла-кх. Рамадан баттахь Ӏумрат динчунна шеца цхьаьна хьаьж дина санна, Далла гергахь ял хир ю аьлла-кх. Мел доккха хӀума ду. Цундела шен аьтто болчо марха баттахь Ӏумрат дан деза, и Ӏумрат дича, Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьж дина санна ял хир ю. Делахь а, хийла мо ойла йо, аьтто боцчунна муха хир яра те ял аьлла. Хьаьж дан лууш ву, Пайхамарца цхьаьна хьаьж дина санна ял хила лууш ву, марха баттахь делахь, хӀоранна дийне а ца кхочу, марха баттахь Ӏумрате ваха. Марха бутт боцчу хенахь а ца кхочу. И санна волчо, и ялийна са а туьйсуш Ӏаш волчо, цо хӀун дийр ду аьлча, делахь а дуккха а Ӏибадаташ ду, хӀара цхьа Ӏибадат дахьана ницкъ ца кхачахь, кхин Ӏибадат ду-кх вайн билгалдаьккхина, ахь и дичахь а, йолехь изза ял хьуна хир йолуш. билгалдаьккхина уьш Ӏибадаташ ду. Царах цхьаъ ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «من صلى الفجر في جماعة ثم قعد يذكر الله تعالى حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كانت له كأجر حجة وعمرة تامة، تامة، تامة», боху. ЖамаӀатца Ӏуьйра ламаз дина, цул тӀаьхьа ведда сиха чу а ца воьдуш, жамаӀатца Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа охьа а хиъна, малх схьахетталц Дела хьа а хьехавина, Дела хьехавеш Ӏийна, малх хьакхаьччул тӀаьхьа ши ракаӀат духьа ламаз динарг вуй, оцунна къобал хила, кхоччуш хила долуш долу хьаьжий, Ӏумрат динчу санна ял хир бу боху. Кхоччуш, кхоччуш, кхоччуш аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхуза аьлла-кх. Цундела Ӏуьйра ламаз хьавеачахьа, цхьа де хала а дац, а ламаз динчул тӀаьхьа, салам деллачул тӀаьхьа, малх хьакхетталц Дела хьехавеш Ӏа хьо, ла илаха иллаллах, астагӀфируллах, алхьамдулиллах, субхьаналлах, дуккха а ду и Дела хьехавар, тайп-тайпана. И Дела хьехавеш Ӏа хьо Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, малх схьакхетталц, малх хьакхаьччул тӀаьхьа духьа ши ракаӀат суннат ламаз дохь, и ял ю хьуна. Цхьанна ца вахча а, Ӏад хьайн мер чохь Ӏаш волча а, оццул доккха Делан къинхетам ма ву. Мел боккха Делан къинхетам бу иза. Оццале АллахӀ Дела вайца комаьрша ву, цундела боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу марха баттахьа сийлахь болу беркате бутт тӀебеана шуна боху. ТӀаккха Дала хӀокху марха баттахьа шен къинхетам гучубоккхуш бутт бу шуна боху, ويحط الخطايا, Дала къиношна гечдеш бутт бу шуна боху. ينظر الله إلى تنافسكم فيه, веза волу АллахӀ Дела, хӀокху марха баттахь вай Ӏибадатехь яхье дуьйлуш, вайга хьоьжуш ву шуна боху. فيباهي بكم ملائكته, шен маликаш хьалха дозалла деш ву и, шен лайшна Ӏибадат деш яхье буьйлуш. Хьовсал шен маликаш, хьенех Ӏибадат деш ву, минех Ӏибадат деш ву, хӀунда аьлча дуьххьара веза волу Дала ша маликаш, ша адам кхоллавала аьллачу хенахь, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Дала ша лаьтта тӀехь адам кхоллавала аьллачу хенахь маликаш аьлла-кх: «ХӀай везан Дела, лаьтта тӀехь ахь кхоллавала-кх, أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء». Оцу лаьтта тӀехь бохамаш а беш, цӀий Ӏенеш, хьайна Ӏеса хир долуш долу и адам кхоллавала-кх, хӀай везан Дела. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Тхо ма ду хьуна тасбихь деш, хьо воккхавеш, бӀаьргана а тӀе заман чохь хьуна Ӏеса а ца луш, хьуна Ӏибадат деш, хӀай везан Дела. Оцу лаьтта тӀехь бохамаш а беш, цӀий Ӏийна долу адам кхоллавала-кх хьо аьллачу хенахь, эццахь Дала шена хаьа, шуна ца хаьа аьлла-кх. Далла ма хаьттина и маликашна а, вай Ӏеса хир дуй, вай бохамаш бийр буй, хӀокху лаьтта тӀехь тӀемаш бийр буй, хаа гӀуш волу АллахӀ Дала ша оцу маликашна хаийтина ду. Эццахь цара аьлла делла Дала, вайна юкъахь Ӏибадат а деш, Дела цхьаъ а веш, пайхамар бакъ а веш, Ӏибадат деш болу и лайш хьалха, цара деш долу Ӏибадатах оцу маликаш хьалха, и къамел дина долуш долу оцу маликаш хьалха веза волу Дала дозалла деш ву боху. Аша эццахь и элира, лаьтта тӀехь бохамаш а беш, цӀий Ӏенеш долу адам кхоллавала хьо, хӀай везан Дела, аьлла. Гой шуна шен маликаш. Ша верг вац шена лаьтта тӀехь Ӏеса. Ша верг вац цӀий Ӏенадеш, ша верг вац бохам беш. Хьенех а ву шена Ӏибадат деш, минех а ву шена Ӏибадат деш. ХӀара а ву, хьолларниг а ву бохуш Дала оцу маликаш хьалха дозалла деш хир ду боху вай деш долу Ӏибадатах. ТӀаккха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فأروا الله من أنفسكم خيرا», боху, оццала и АллахӀ Дела вай деш долу Ӏибадатах шен маликаш хьалха дозалла деш хилчахь, аша шайгара Далла дӀагайтиша боху и дика болх. Оцу Деле дозалла дайтиша боху, хӀурма шех-шеха, оцу маликаш хьалха ша деш долу Ӏибадатах. Ахь ойла йича доккха хӀума ду и, ахь деш долу Ӏибадатах Дала шен маликаш хьалха дозалла деш хилча. Вай деш долу Ӏибадатах мискъала зарратал Делан мулкехь тӀекхета хӀума дац, я мискъала зарратал, я цунна оьшуш хӀума дац. Делахь а, ша кхоьллина болу шен лайш, ша цхьаъ веш, шен Ӏибадат деш хилар, и ду-кх уггар Далла дезаш дерг. Далла вайгара дезаш дерг хӀун ду аьлчахь, вай Дела цхьаъ вар ду, вай Далла Ӏибадат ду-кх, оцу балхаца Веза хинна Дала ша вайн Ӏибадат деш долу Ӏибадатах воккхавеш, дозалла деш хир ду боху. Веза хинна волу АллахӀ Дала ша хӀокху бухе санна долу денош дукха хан яц вайн диснарг, тӀаккха мел дукха кӀира а дац, алсам къа а хьоьгуш, тӀаккха дохкодаларца, тобат дарца, Ахь тобат хӀора дийнахь дича, хӀора ламаз тӀехь дича, хӀора минотехь, секундехь дича, тоба дукха дац шуна, айса марха баттахь дан дезаш ду, хӀунда аьлча вай леташ долу къинош вай дӀаязъеш Ӏаш ца хиларх, вайна дӀаязъеш маликаш ду. Вай дӀаязъян дуьйладелчахь вай къинош. Вайна ас летина тӀехь къинош аьлла, хӀора адам цецдаьлла хир дара боху, тилар чу гӀур дара боху, оццул чӀогӀа вайна хууш, вайна ца хууш, къайлахь, дерехь, дагадогӀуш, ца догӀуш, даккхий а, кегий а вай леташ шорта къинош ду, хӀораммо ша ойла а йина, ша Даллий шена юкъахь долуш къинош дохковаьлла тобат дан а деза. Нагахь санна наха тасалуш шен хьакъ далахь, тӀаккха и нехан хьакъ юхадерза деза. Я и хьакъ тӀехь долуш волу стаг хьайна къинтӀера ваккха веза, иштта хӀара марха бутт вай сирхьо Дала ша реза волчу агӀор чекхбаккхар тӀехь вайн тавфикъ дойла, ийман дойла вай, могушалла дойла, Дала къинхетам бойла вай. والحمد لله رب العالمين.